Тааччы бүгүн наһаа дьикти, наһаа хайдах эрэ киһи сүрэҕэр быарыгар киирэр ити ырыанан саҕаламмыт киһи таптыыр, ытыктыыр, куруук ааҕар, киниэхэ кини айымньыларын билэ сатыыр дьоҥҥо наһаа үчүгэйдик саҕаланна. Ону хайда эрэ ити олороммун кырдьык даҕаны хас биир киһи, хас биир эр киһи бэйэлэрин кэргэннэрин ити курдук туойа, ити курдук нарыннык, ити курдук кустаралаахтык ыллыыллара буоллар дуу диэн санаа киирдэ. Мин саас ыраатта иһит. Ол бу сааспар Евдокия Константиновнаны көрсүбүт, көрбүт, сыллаппыт дьоллоохпут. Кини биһигини Арыйаас оҕолоро диэн наһаа үчүгэйдик көрсөрө, булочка оҕону астаан аһатара, минньигэс баай тылынан саҥаран Биһигини таптыыр буолар этэ. Дьэ ол таптала кырдьык даҕаны хайда эрэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй икки, Алампа Софронов икки тапталларыттан үөскээбит быһыылаах дии саныыбын. Биһиги эһэбит Алексей Елисеевич бу Оброновы туох да наһаа ытыктаан, наһаа таптаан, наһаа киһи чугастык санаа сылдьыбыт сылдьыбытыттан киһитэ буолар, ону иһин билэҕин. Төрөөбүт дойдута биһиги сүүрбүт-көппүт Тааттабыт сиригэр Кулаковскайдар олохторуттан да баара уоҕа 200 километр буолуо. Кыра эрдэхпинэ сылдьыбытым, ол километрин өйдөөбөтөхпүн чугас Куобах буһарбыт диэн сиргэ уонна төрөөн ускайан олорбуттар эбит. Чуп-чугас. Дьэ, кырдьык даҕаны икки улуу дьону биэрбит алаас билигин сэргиэн аҕай турдаҕа. Уонна кинилэр ааттарын кэлбит барбыт ол алааһы туораабыт дьон бары үрдээх иһирэхтик, ытыктабыллаахтык ааттыыллар. Евдокия Константиновна мин балтыбар Игорь Ясовнаҕа олус өсүм ииннээх чугас этэ. Тоҕо диэтэххэ кини подругата Миронова Елизавета Николаевна диэн подругата этэ, онон бииргэ олордохторуна кини куруук дьэ сылдьыһар эбиттэр. Сыбаайбатыгар сылдьыбыттара Ирбэлээх сыбаайбаларыгар сылдьыбыта Евдокия. Онно онно ыскаап бэлэхтээбитэ, хибилиҥҥэ дылы тиһиги Тааттатааҕы дьоҥҥо дьиэтигэр киэргэл буолан турар. Онно кини өссө телевизор бэлэхтээбитэ. Уонна үрдээх үчүгэйдик оҕолору куруук чугас буолан ыҥыран ырытыннарар эбит. Оттон биһиги эһэбит саамай өлөн хаалар күнүгэр, бу орто дойдуттан барар кэмигэр хаамай чугас киһитинэн Алампа этэ. Алампаҕа кини кэриэс тылы суруттарбыта. Алампаҕа кини туох баар оччотооҕу операция киирэрин дуу, киирбэтин дуу, хайдах эмтэнэрин кытары сүбэлэһэр эбит. Ону кини Өксөкүлээх ол таһыттар грамматикаҕа үлэтэ туох да онно сүрдээҕин билээбит, ону Алампаһы буойар эбит. Доҕоор, эн һынньата түс, быраастар инньэ дииллэр диэн кинини той хааратар диэн ити суруйаллар. Оттон Алампа барахсан кырдьыктан иһэҕэбит Алампа диэн тылы барахсан диэн тылы кытта сочетайдыыр этэ. Оо, Алампа барахсан үтүө киһи буоллаҕа. Алампа барахсан инньэ диэбитэ. Уонна ити ассоциацияларынан буоллаҕа буолуо. Алампа туһунан суруйбакка баран эрэбин диэн үрдээҕин хомойор этэ. Кыра эрдэҕинэ аҕата өлбүтүн кэннэ атынан аҕам Тааттаттан соҕотоҕун Алампалаахха куоракка киирбит. Ону Алампа наһаа санаарҕаан хайдах эрэ кэтэҕиттэн хатыста маһытар үһү. Биир түгэнигэр киирэҕин итирдик. Уонна эппит ити уоту электричество уота буоллаҕа дии, оччолоон баһан киирбит, ону буллар диэбит. Ону аҕам дьэ олоппос үрдүгэр тахсан баран. Үллэ-үллэ үрдэ үл буолбут. Онон Алампа күлбүт үһү. Оо, дьэ, сэбиэскэй былааһы кытта кылаас көрсүһүү буолла диэбит үһү. Уонна ити диэн диэн выключатели ыйан биэрбитэ диэн этэллэр. Уонна Алампалаахха аҕам таптаан илдьэр эбит. Алампаҕа. Онно биирдэ диэн аанымсыйаары Дьон табаарыһын сонун кэтэн баран тиийэ тиийбит, ону Алампа медиа көрбүт, истибит уонна «Һиччэ, бу эн бэйэҥ сонун дуо?» диэбит үһү. Ону аҕам муҥхах баран баран эһэ бэйэм диэнэ диэтим диэ диэн кэпсиир этэ. Онон хайдах эрэ Алампа бу Өксөкүлээх оҕолоругар эмиэ чугаһа кинилэри көрө-харыйа сатыыра хайдах эрэ ити икки бастартан хайдах эрэ киһи эмиэ туох туһаныыр. Дьэ онно мин Таатта киһитэ буоларым быһыытынан Алампа хаан уруу аймах кыыһын кытта, сиэнин кытта Алампаны бииргэ Алампаны кытта бииргэ төрөөбүт Улахан Маайа диэн эмээхсин баар этэ. Ол эмээхсин туох тэн Гриша диэн уоллаах этэ, биһи убайбыт диэн ааттыыр этибит. Ол онтон төрөөбүт Любовь Григорьевна диэн Уус Алдаҥҥа саха тылын учууталынан үлэлээн баран билигин пенсия таххан олорор. Кини уола ити билигин манна улахан музыканныы сылдьар Дмитрий Дьэ уонна эт-хаан аймаҕын итигиннэ билбэт эбиппин. Дьэ, кырдьык даҕаны бу кини төрөөбүт күнүгэр кэлэн турабын. Хаһан даҕаны Алампа төрөөбүт күнүгэр илдьиэм да диэн санаабатаҕым. Ону бу Гавриил ыҥырбытыгар соһуйдум, үөрдүм уонна сразу оттон сөбүлэһэммин хайдах даҕаны баран сылдьыһыртахха табылларын курдук санаан кэлэн турабын. Бу 32 омук тылынан бу биһиги эһэлэрбит биһиги хаан-уруу улахан духовнай лидербит эмиэ Алампа барахсан ыллаа ыллаа диэн ити Хоһооно хайдах эрэ киһиэхэ наһаа нарыннык, наһаа истиҥник киирэр фраза диэн толкуйдуубун. Онно куруук кини кинигэтин арыйдахпына, ити кинигэни, ити ырыаны, хоһоону таптаан ааҕар идэлээхпин. Вот онон дьэ биһиги Бу литератураны иилэн-саллаан иһэр ыччаттарбытыгар туох да наһаа сөҕөн-махтайан, неужели биһиги дьоммутун бу 32 омук ааҕыы буоллаҕа, таптыа буоллаҕа, киэн туттуу буоллаҕа, маннык саха омуктара бу курдук үлэлээн-хамнаан, бу курдук ыччаттара кинилэри үйэтитэ олороллор ээ диэн. Онон да биири этиэхпин баҕарабын, бачча таххыбычча дуу, Туох биһиги суруйааччыларбыт иһин элбэхтэр ээ. Ол гынан баран хайдах эрэ кинилэргэ ааттаан-суоллаан үчүгэй киһи хараҕар киирэр, оҕо таптаан илдьэр, дьон тардыһар улахан культура учреждение суох курдук саныыбын. Дьэ музей да буоллун, Ол түмүгүнэн холобур санаан-санаан бараммын этэбин, бу билигин Өксөкүлээҕи биһи норуоппут духовнай лидеринэн диэн биллэрдилэр. Онтон туох даҕаны үптээх сүргэбэ көтөҕүллэ сылдьар. Онно бу кэлэр сылларга 5 сылга кини аатынан кини аатынан ааттанан киниэхэ элбэх үлэ-хамнас барыахтаах. Ити биһиги президеннэрбит ураахтара буолаллар. Ол иһин ханыыбын ол 5 сылга тиийбит киһи онно биһиги суруйааччыларбыт Өксөкүлээхтэн саҕалаан народнай суруйааччыларбыт сибилигин айы тута сылдьар дьоммут Бэйэлэрэ улахан духовнай дыбарыыстаахтар эбитэ буоллар. Киһи, киһи аймах барыта сылдьар. Ээ, сахаларга ханна баарый эһиги улуу дьонноргутун көрдөрөр дыбарыыскыт диэн дьон барыта ыйытан кэлэр сирдээхпит буоллар диэн хайдах эрэ наһаа бэйэм улаханнык баҕара саныыбын уонна 5 сылга хайаан даҕаны тыыннаах тиийэммин ону көрдөрдүм диэн хачыгырас да хачыгырас. да умнуллубат. Буотут икки омук тылынан тылбаастанар буолбут улахан литературалаах аан дойдуга диэххэ наада буолла. Отут икки тухары атын дойду элбэх омуктара. Олор бары ааҕыахтара, олор бары биһириэхтэрэ. Эчи кумааҕыта үчүгэйин, эчи хаатыската үчүгэйин. Чэ, уопсайынан улахан дуоспуруннаах үлэ буолбут. Онон биһиги литература өссө хайда турдун. Этэргэ дылы, ото литература бу олох киэргэлэ, олох сиэкилэтэ буолла дии. Биһиги туох бар ааспыт олохпутун барытын кинилэр суруйууларыттан, кинилэр айан хаалларбыт үлэлэриттэн онтон билэр буоллахпыт. Онон ити өбүгэлэрбит саҕаттан кэлбит улахан литератураны бары кэриэтэ таптаан, тылбытын умнубакка, үһү баты, другой баты, дьахайын диибит.